Herkese selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün sizlerle Game Power markasının Warlock modelli kırmızı switchli mekanik klavyesini inceleyeceğiz. Öncelikle kutu tasarımından başlayalım, ardından da ürünün içeriğine yakından bakalım. Öncelikle ürünün kutusuna baktığımız zaman karşımıza Türkçe Q klavye sticker ile beraber geldiğini görüyoruz. Hemen altını çevirdiğimde burada bütün teknik detaylar zaten mevcut. İşte renginin siyah olduğu, mekanik olduğu, 88 adet tuşun bulunduğu ve bu 88 adet tuşun hepsinin mekanik kırmızı switchli tuşlar olduğunu bizlere yazmışlar. Switch'in markası Otemu arkadaşlar, bilginiz olsun. 50 milyon klik ömrü var. Metal bir kasa var. Anti ghosting var. 1.8 metre kablo uzunluğu var gibi detayların hepsini buraya Game Power yazmış. Zaten ben teknik detay vermeyi çok sevmiyorum. Bu yüzden buraya hızlıca geçiyoruz. Şimdi ürünü kutusundan çıkaralım. Bakalım Game Power Warlock neymiş ne değilmiş birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, ürünün kutu içeriği de bu şekilde. Bir adet tanıtım kılavuzumuz mevcut. Bunu kenara alıyorum hemen. Burada bir adet yine bir tanıtıcı broşürümüz var. Arkasında bu klavyenin bütün özelliklerini içeren tek tek detaylar verilmiş. Çok güzel bir broşür olduğunu düşünüyorum. Buna bakarak da kendiniz ayarlamalar yapabilirsiniz. Bunu da kenara aldım ve şimdi ürünümüze yakından bakmak istiyorum. Öncelikle tasarımından başlayalım. Tasarımı görmüş olduğunuz gibi olabildiğince sade ve küçük bir tasarıma sahip. Zaten bu kısımda görmüş olduğunuz gibi numpad kısmı yok. Herhangi bir sayısal değerler olmadığı için de klavye boyut olarak oldukça küçük bir yapıya sahip. Klavyemizin malzeme kalitesine baktığımız zaman ise dostlar şöyle söylemem gerekiyor sizlere, gayet boyutuna göre küçük ama ağırlık olarak son derece ağır bir klavye bizleri karşılıyor. Yani kolay kolay sağa sola kayacak bir klavye değil. Yani boyutuna göre bence son derece ağır bir klavye. Bunun sebebi de arkadaşlar şuradan hemen size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi üst tarafta kalan kısım arkadaşlar tamamen metal bir yüzeye sahip. Böyle olduğu için de klavyemiz son derece ağır ve dayanıklı bir hissiyatla bizleri karşılıyor. Klavyemizin alt tarafına baktığımız zaman da burada sert plastik bir malzeme bizleri karşılıyor. Burada 2 adet açılandırmak için klavyemize kauçuk silikon yüzeye sahip bir ayak var. Hemen şöyle aşağı indiriyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 adet de kaydırmaz taban klavyemizde var arkadaşlar. Burada şöyle güzel bir detay karşımıza hemen çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi kablomuzun yolu var. Bu şekilde kabloyu sağa, ortaya veya sola olacak şekilde ayarlayabiliyoruz. Ben bu küçük düşünülmüş detayı çok seviyorum. Çünkü herkesin masa düzeni birbirinden farklı. Bu şekilde kablo tasarımı da insanın işini cidden kolaylaştırıyor. Klavyemiz mekanik bir klavye dedik arkadaşlar ve red switchlere sahip. Otemu markasının red switchleri Game Power Warlock'ta mevcut. Şöyle hemen çıkarttığım zaman da görmüş olduğunuz gibi red switchler bizleri karşılıyor. Ses testini falan birazdan yapacağız zaten. Ama ben size göstermek için hemen red switch olduğunu birlikte görelim istedim. Şimdi tuşlarımı geri takıyorum. Bunun dışında dostlar klavyemizin Türkçe karakterlere sahip bir klavye olduğunu bize kutusundaki sticker'dan göstermişti. İnternette alırken bazen Türkçe karakterler görünmeyebiliyor ama açıklamaları iyi okuyun. Türkçe karakterlerle gelen bir klavye olması benim çok hoşuma gitti. Kablosuna baktığımız zaman arkadaşlar videonun başında da söylemiş olduğumuz gibi 1.8 metre uzunluğunda bir kablosu var. Tamamen örgü kaplamaya sahip, kolay kolay kırılacak bir kablo değil. USB kısmına baktığımız zaman ise altın uçlu bir USB başlığına sahip güzel bir kablo olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelin klavyemizi bilgisayarımıza bağlayalım ve RGB'sine, modlarını birlikte bakalım. Ardından ses testini yaparak videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, şimdi Game Power markasının Warlock modelli bu mekanik red switch'li klavyesinin ses testini birlikte yapalım. Şimdi başlıyorum. Ses düzeyi bence olabildiğince red switch'e uygun. Aşırı bir blue switch kadar çat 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 ses yok. Odadaki insanları çok da rahatsız edebilecek düzeyde olduğunu söyleyemem. Bu yönüyle red switch'in bu sessiz yapısını ben çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size klavyemizin RGB aydınlatmasından ve modlarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu klavyede F tuşuna bastığınız zaman buradaki ok tuşlarından
5 kademeli olarak klavyenizin aydınlatmasını derecelendirebiliyorsunuz. Karanlık bir ortamda kullanıyorsanız eğer ışıkları söndürebilirsiniz. Bu yönüyle de 5 kademe olması güzel bir özellik. Yine aynı şekilde F tuşuna basıp ok tuşlarına bastığımız zaman RGB modlar arasındaki geçiş arkadaşlar hızlanıyor veyahut yavaşlıyor. Yine 5 kademe olacak şekilde birazdan zaten test ederken göreceğiz. Şimdi arkadaşlar artık modlarımızı anlatmaya başlayalım. F tuşuna bastığımız zaman buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. tuşlarda klavyenin kendi hafızasına dahil edilmiş modlar var. Görmüş olduğunuz gibi F+1'e bastığım zaman WASD ve buradaki ok tuşları aktif hale geliyor. 2'ye bastığım zaman bu tuşlar, 3'e bastığım zaman bu tuşlar, 4'te bu, 5'te bu, 6'da bu, 7'de bu ve 8'de de görmüş olduğunuz gibi bu tuşlar aktif hale geliyor. Artık bu da hangi türdeki oyuna aitse o şekilde kendiniz kullanabilirsiniz. Ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü bu tip düzenler diğer tuşları görmemize engel oluyor. Karanlık bir ortamda F+SC'ye bastığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi varsayılan aydınlatmaya RGB'ye dönüyor. Şimdi gelin bir de bu modların hareketlilerine bakalım. Onlar neymiş birlikte değerlendirelim. F+ins tuşuna bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi yine aynı tuşlar yanmaya başlıyor. Yine aynı şekilde F+ins yaptığım zamansa bu sefer nefes alma moduna geçiyor arkadaşlar. F+ sağ sol tuşları demiştik. Bunlara bastığımız zaman bu geçiş efekti hızlanıyor ve yavaşlıyor. Bilginiz olsun. Görmüş olduğunuz gibi artık yavaş. Ben ortalama bir hızda kullanayım. O şekilde anlatmaya devam edelim. F+ins'e bastığım zaman şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bastığım tuş sönüyor. Bunu yavaşlatarak göstersem daha iyi olacak. Görmüş olduğunuz gibi bastığım tuşun ışığı sönüyor ve ardından tekrardan yanmaya başlıyor. Hızlandırıyorum. F+ins yapıyorum ve görmüş olduğunuz gibi basic tekrardan aynı moda dönüyor. Sırada del tuşumuz var. F+del'e bastığımız zaman bu şekilde geçen bir perdeye benzer ışık modumuz aktif hale geliyor. Bir kere daha bastım. Bu sefer de yanlara gidiyor. Bir kere daha bastım. Bu sefer de paralel bir şekilde hepsi sağa doğru gidiyor. Tekrar bastığım zamansa girintili çıkıntılı bir yanıp sönme efekti aktif hale gelmiş oluyor. Tekrar bastığım zamansa yine ilk baştaki efekte dönüyor arkadaşlar. Home tuşunda ise F+home yaptığım zaman görmüş olduğunuz gibi klavyemiz komple söndü. Bastığım zaman hepsi bir anda aydınlanıyor. Hoş bir mod ama karanlık ortamda yine tuşlar görünmeyeceği için ben tavsiye etmiyorum. F+home tuşuna bir kere daha bastığım zamansa görmüş olduğunuz gibi bu sefer sadece bastığım tuşun yatay düzlemdeki bütün tuş arkadaşları yanıyor arkadaşlar. Hop 1'e bastığım zamansa hepsi aktif hale geliyor. F+home'a bastığım zaman bir kere daha bu sefer dokunduğum tuş aktif hale geliyor. Bu şekilde de göstermiş olayım. F+home'a bir kere daha bastığım zamansa bu sefer dokunduğum tuş klavyede bir yanıp sönme efekti aktif hale getiriyor. Tekrardan F+home'a bastığım zamansa ilk baştaki modumuza dönmüş oluyoruz. Sırada end tuşumuz var. F+end'e bastığımız zaman arkadaşlar komple bütün klavyemiz artık ışığı kaybediyor ve ışık kapalı hale geliyor. Gündüz kullanacağınız zaman bu şekilde kullanabilirsiniz. F+end'e bir kere daha bastığım zamansa görmüş olduğunuz gibi klavyemizin ışıkları tekrardan gelmiş oluyor. Son olarak page up ve page down'unkiler var. Onları da göstereceğim ve artık videoyu sonlandıracağım. F tuşuna basıp page up'a bastığım zaman arkadaşlar kendi kendine oynayan bir mod açılmış oluyor. Yılan şeklinde böyle gidiyor geliyor. Görüntüsü güzel ama kullanışlı mı? Bence hayır. Bu modları hatta şöyle hızlandıralım. Hızlı bir şekilde gelsin gitsin çünkü biz bir şeylere tıklamayacağız. F+page'e bir kere daha bastığım zamansa bu sefer de dikdörtgen şeklinde bir ortaya tümlenen mod haline geliyor. Bir kere daha bastım. Farklı bir mod. Bir kere daha bastım. Tekrardan değiştirdim modumu. Bir kere daha basıyorum. Bu da sanırım tekrardan başa döndü arkadaşlar. Her bir tuşta yaklaşık olarak 3-4 tane mod var. Şimdi page down'a bastığım zamansa karman çorman bir yanıp sönme efekti bizleri karşılıyor. Tekrardan basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada değişik bir mod var. Karman çorman yanma modunun birazcık daha çok söneni diyelim buna. Tekrar bastım. Bir kere daha bastım. Siz modları zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Benim anlatmama gerek yok. Modlar da bu şekildeydi.
Bana sorarsanız en iyisi kesinlikle sabit aydınlatmada kullanmak. Hatta birazcık da şöyle ışığı kıstığınız zaman ne gözünüzü alır ne etraftakileri rahatsız eder karanlık bir ortamda. Sonuç olarak arkadaşlar bu Game Power'ın Warlock klavyesi alınır mı alınmaz mı? Bence kesinlikle 500 küsür lira bir fiyatı var ve fiyatını sonuna kadar hak eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. Gerek kasa ağırlığı, gerek kasanın küçük kompakt tasarımı, gerek tuşların kalitesi, gerek Red Switch'in o sessiz kullanımı, aydınlatmasının çok hoş olması, çeşitli modlar olması 500-600 TL bandındaki klavyeler arasında bence en hoş olabilecek ve parasının karşılığını çok rahat verebilecek klavyelerden diye düşünüyorum. Umarım bu video klavye alacak arkadaşlara yardımcı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru varsa arkadaşlar yorum olarak sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.